Ndinthawi yankhani ndipo mawu uno muli ndine Ronald Mpaso poyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa chipani cha People's Mayi Joyce Banda wati adzapitirira ntchito yake yotukula osauka akadzampatsanso mpata olamulira dziko lino. Anthu okalamba okwana 13 aphedwa m'miyezi 5 yapitayi powaganizira kuti ndi mfiti. Ndipo mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati Amalawi apindula kwambiri ndi ubale wa zamalonda wapakati pa dziko lino ndi dziko la China. Ndi zimenezi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Yoyamba, mtsogoleri wa dziko lino wakale wa dziko lino yemwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha People's Mayi Joyce Banda walonjeza kuti adzapitiriza ntchito zotukula miyoyo ya Amalawi ambiri amene ali osauka. Mayi Banda anena izi pa msonkhano waukulu wa chipanichi mu mzinda wa Lilongwe kumene awasankhanso kuti apitirire kutsogolera chipanichi. Mayi Banda ati ali ndi kuthekera kopereka mayankho ku mavuto ena amene akuta dziko lino, monga momwe adachitira pothetsa vuto la kuzimazima kwa magetsi komanso kusowa kwa mafuta a galimoto atangolowa kumene mboma mchaka cha 2012. Zimene anthu amene I'm answering to the call, amene akhala kundiyimbira kuti sizingatheke simungakane, ndipo ndikuyankhula za mafumu, ndikuyankhula za anthu amipingo, ndikuyankhula za azimayi, ndikuyankhula za anthu achinyamata, ndikuyankhula za anthu akabaza, ndikuyankhula za Malawi onse. Ineyo ndine wanthu mazima amene ndili pano. Amene aja amalongosola kuti zijazi munapanga zaka ziwiri zija. Ndiye zimene ndinapanga zaka ziwiri ine ndikuziziwa. Ndikuyang'anisisa moyo wa Malawi. Makamaka amene akukhala movutika makukamu ndi m'mizimu. Kodi moyo wawo ukhala bwanji? Inali nthawi yochepa koma anthu anaona mokwanira kuti uyuyu mwa iyeyu Mulungu anayikamo kanthu. Mtsogoleri wakale wa dziko lino amenenso ndi mtsogoleri wa chipani cha People's Mayi Joyce Banda. Anthu okalamba okwana 13 akuti aphedwa mdziko muno kuyambira mwezi wa January mpaka mwezi wa August chaka chino powaganizira kuti ndi mfiti. Komishonala wa bungwe la Malawi Human Rights Commission Andrew Kavala ndi amene wanena izi mu mzinda wa Lilongwe pamene adindo amaunikira ndondomeko zotetezera anthu okalamba mdziko muno. Rebecca Chimcheka anayankhula ndi Kavala. Ife ngati adindo komanso wina aliyense ndiona kuti achikulire akupitilira kutaya miyoyo yawo pa nkhani yowaganizira kuti akupanga za ufiti. Pamene ndikulankhula pano achikulire 18 amene ataya miyoyo yawo kuyambira January kufika tsiku la lero. Ndi zinthu zodandaulitsa, ndipo ngati dziko tikusowa ndithu kuti tichitepo kanthu andikanthuko tichite mwansanga. Ndinenenso pano kuti mwina 18 tikuyang'ana okhawa ataya miyoyo yawo, komano nkhani zosiyanasiyana zowazuza zimene tili nazo zikukwana pafupifupi 138. Ndi zodandaulitsa ndipo nzokhuza wina aliyense Malawi akusowa kuti atengepo gawo ndi cholinga chofuna kuti achikulire alero komanso achikulire amawa asamakhale ndi moyo wozunzika ngati kuti dziko lisilawo. Andrew Kavala akubungwe la Malawi Human Rights Commission. Ndipo Steve Nkhumbo ndi mkulu woona za chisamaliro cha okalamba ndipo akufotokoza zimene boma likukonza pa nkhani iyi. Ndalama ndi kutondera likulu. So tikuyang'ana magawo awiri, gawo la boma komanso kuyang'ana gawo la zimene mabungwe ena angatisi. So ani ya kwina kubomaku mayesesa kukambirana nathu amene akunthaza chuma kuti tiwonjezere kuti tigwire ntchito imeneyi. Komanso tikuonera kuti tikamaliza ku plan imene tikayiwerengera ndalama zimene zikufika tizathanso ndi mabungwe amene amapitisa kuona kuti akuza. Steve Nkhumbo akunduna ona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi komanso chisamaliro cha anthu. Boma likufuna litakhala ndi malo apadera operekera kuthandizo kwa anthu ofuna miyendo yochita kupanga. Iyi akuti ndi njira imodzi yothandizira
kuchepetsa ndalama zimene boma limagwiritsa ntchito potumiza anthu kukalandira thandizo ku maiko ena. Wachiwiri kwa nduna za umoyo Mayi Halima Daudi ndi amene wanena izi pamene amapereka miyendo yochita kupangayi ku Lilongwe. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Mwambo unachitika pakutha pa ntchito ya masiku 50 imene madotolo amaunika anthu oyenera thandizo la miyendo yochita kupanga pamene anthu pafupifupi 600 athandizika. Wachiwiri kwa nduna za umoyo Halima Daudi ati boma likufuna kuti thandizo lotere lidziperekedwa mdziko momwe muno mosavuta. Ngati Malawi so boma la Malawi tifuna titakhala ndi kuti tizipanga konkono anthu azikidwa miyendo konkono tizipanga miyendo konkono koma ni ndalama zambiri. Mwamva kale kuti timakamba ndi aboma la India kuti zipangizo mamagwiritsa ntchito zina atisiyire anati atipatsa ndefeso tionjezerako zina kuti tikhale ndi tizipangira konkono ku Malawi. Anthu akakhala ndi vuto loti alibe miyendo funa kuyidwa miyendo azipangira kuno ku Malawi. Kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi Asubiya Gopala Krishnan anati dziko lawo ndilodzipereka kuthandiza dziko lino ku nkhani ya zaumoyo. Mmodzi wa anthu omwe apindula ndi thandizoli Afane Maliro ayamikira boma la dziko la India kamba ka thandizoli. Panopono tamvera bungwe ilili limene limadzapereka miyendoyi napita kukalandira pano ndi 1.5 months imene ndikuona kusintha ndithu chifukwa ndikutha kumapanga zinthu zimene silimatha kukwanitsa. Boma la dziko la India lidayamba kupereka thandizo la miyendo yochita kupanga mchaka 2018 ndipo pakadali pano anthu oposa 1000 mdziko muno athandizidwa ndi miyendo yotere. Bungwe la Art and Global Health Center Africa latsindika zakufunika kuti aliyense azipeza chilungamo pamene akufuna kutero. Mkulu wa bungweli Roger Phiri wati anthu amene amapereka chilungamo mdziko muno akuyenera kumaonetsetsa kuti akuyika ndondomeko zakuti aliyense azipeza chilungamo mosavuta. Iwo amalankhula izi pamene amaunikira za zimene anthu amene amagwira ntchito zopereka chilungamo akhala akuchita. Aphiri akufotokoza. Mkumano kwambiri timakumana ndi ameti watchuli ma Primary Justice Actors awanda anthu amene amagwira ntchito ku police ku Victim Support Unit komanso ku ma court ma magistrates. Kwambiri namba kumana nawo zaka zingapo zapitazi 2022 kwambiri timafuna kuunikirana kuti kodi ntchito yathu ndi yotani makamaka pofikira ma anthu amene amaoneka kuti ndi osalidwa madera amene timakhala. Anthu ngati mwina ma LGBTI people, anthu ngati mwina atsikana oyendayenda komanso anthu amene mwina ndochepekedwa mapezedwe awo amakhala kuti samatha kuwafikira polisi, samatha kuwafikira makhoti chifukwa amaopa kuti mwina sakathandizidwa kapena zina ndi zina zimene zimakhala zotsamwisa kuti kodi nchani chimene chilipo chimene akukhotiwa kapena ku polisi safuna kuwathandizira anthu. So takhala kumana nawo kuti tichotse zimene tipange kwambiri tikambirane kuti nziti komanso tizichotse kuti anthu amene wawo azitha kuwafikira anthu amene amakhala opereka chilungamo mosavuta. Mawu ake mmodzi wa oweruza milandu mboma la Phalombe Steve Samati anati ndiokondwa kuti zimene akhala akuchita polimbikitsa nkhani yopereka chilungamo zakhala zikupindula. Pali zinthu zingapo zomwe zakhala zikuchitika kuthandizira kagulu ka anthu kameneka cholinga chakuti nawonso popeza ndi anthu ngati wina aliyense azikhala ndi kapena kuti maufulu awo asamaphwanyidwe. Pali zinthu zingapo ngati kuwafikira anthuwo takhala tikuwafikira komanso kuwaphunzitsa zina ndi zina kuti iwowo ngatinso anthu supposed to exercise their right komanso pamene ma rights awo apangidwa violate azitha kukanena kwa adindo osiyanasiyana. Mavuto awo pena anthuwa nawo paiwo okha makanika kumasuka ndi mmene makomiti zawo kapena kumene amakhala komanso mina ma actors kapena ma service providers timapangira. So after opening their eyes titatsegula maso awo iwowo adaona kuti ifeso tindi maufulu awo komanso tikhoza kukafikira ena. Sitima ya Ilala akuti ili bwinobwino ndipo ipitirira kugwira ntchito zake pa nyanja ya Malawi ngakhale pali madandaulo akuti kupereka chiopsezo chifukwa chakuti iyakhalitsa.
sitimayi idayamba kuyenda pa nyanjayi mchaka cha 1951. Kuti timve zambiri nayu Patience Lunda. Mawu ake ofalitsa nkhani ku Malawi Shipping Company a Thomas Chafunya anati sitimayi ili ndi zofunikira zonse komanso ndiyodalirika. Achafunya anati zokamba za anthu zoti sitimayi itha kumira zilibe umboni popeza kunenawo si akadaulo pamene sitima imagwirira ntchito. Atafunsidwa za mmene sitimayi imanyamulira anthu mopyera muyezo, Achafunya anati nawo ndi okhudzidwa ndi vutoli koma amadaliranso nthambi zachitetezo kuti ziwathandize. Zokamba manong'onong'ora amenewo takati kumaona ine mina masunidia komanso pamene media chimene tinganene kuti ila ndi sitima ya pamadzi imene yakhala kale komano ili ndi zipangizo za tsopano mkati mwake. So chimene umaona manja ndi chimene chimakhala chili mkati chimakhala kusiyana. Ilala ndi sitima imene malinga ndi malamulo amene amatipanga ikaita ma shipping company. Malawi aboma amatiuza kuti ali ndi malamulo kuti every time ikaita ilala iyenera mwina kupangidwa emergency program. Malawi Shipping Company imayendetsedwa ndi kampani ya Motor Angel yomwe ili pa mgwirizano ndi boma la Malawi kuchokera mchaka cha 2013 kufikira mchaka cha 2048. Mbuyomu unduna wa zamtengatenga unati pa mgwirizano wawo kampaniyi imayenera kubweretsa sitima zina zomwe zimayenera kuyenda pa nyanja ya dziko lino. Titawafunsa za mmene zinthu zilili pakadali pano, nduna ya zamtengatenga a Jacob Hara anati ali mkati mofunafuna makobidi kuti ntchito itheke. Sitima ilala imayenera kutenga anthu 450 komanso katundu wa matani 100. Kupatula sitima ilala, Malawi Shipping Company imayang'aniranso malo okwera sitima achipoka, Chilumba ndi Monkey Bay. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku wailesi ya Kanema ya Times TTV. Tikhati kupitiza kupatsani zonse posachedwapa zikangotha izi choncho musatalikire. About Showmax, I was like, what's a Showmax? No wires, no extra gadgets, no watching at this time or that time. That's because Showmax isn't a TV channel. It's a streaming service. That means all you need is the internet and something smart, like my phone. Instant access to tons of hit series, movies, and more. Best of all, there's something for everyone. So, what are you waiting for? Sign up for Showmax now. 75 days since the last day of last season. We are ready to do it all again. Phil Foden is having the season of his life. Brilliant! Just brilliant! That is quite something! Get all your football needs with DSTV for Business. Visit dstv.com/business and find the package that suits your business. They'll love it here. Welcome to Premier Beta. You have tried the race. Now play the base. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher. But cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. Wa dziko lino a Lazarus Chakwera wati dziko la Malawi likuyembekezeka kupindula ndi mgwirizano wa malonda ndi dziko la China. Achakwera anena izi pa bwalo la ndege la Chileka m'boma la Blantyre pamene amafika mdziko muno kuchokera ku China kumene anakachita nawo msonkhano wa atsogoleri a maiko amuno mu Africa ndi dziko la China. Isaac Salima anali nawo ku bwalo la ndegeli ndipo adza ndi ripotiri. Poyankhula pena mafika mtsogoleri wa dziko linoyi anati ulendowu ndofunikira kwambiri ku dziko lino m'magawo ambiri. Ulendo unali wofunika makamaka kwa ifeyo mwina tikhoza kulankhula mothokoza chifukwa pano tasayinirana zoti timange judicial complex ku Lilongwe komanso
President Xi Jinping anatifotokozeranso kuyambirana kwathu kuti apereka ndalama ngati grant zoposa $200 million. Komanso mmene amalankhula pa msonkhano wonse tsopano anafotokozanso ngakhale kumbali anatiuza kale zakuti akachotsa zina ndi zina misonkho pokhudzana ndi nkhani ya malonda, ndiye kuti Amalawi ife tikhoza kupindula mwamsanga. Mwa anthu ena amene adafika kubwalo la ndegeli ndi anthu ena amene adavala zovala za makaka a chipani cha UTM amene nawonso adakhamukira kubwaloli kukalandira mtsogoleri wa dziko linoyu achakwera. Koma izi zidali zosiyana ndi zimene mlembi wamkulu wa chipani cha UTM Patricia Kaliati ananena sabata zingapo zapitazo kupempha anthu a chipani cha UTM kuti asamavale zovala za chipani cha UTM akamapita kuzochitika za boma. Iwo anati chipani cha UTM sichilinso mu mgwirizano wa tonse. Mtsogoleri wa dziko linoyu adachoka sabata latha kukachita nawo msonkhanowu. Msonkhanowu umakhuza atsogoleri a chigawo cha Africa amene amachita zokambirana ndi atsogoleri a dziko la China. Msonkhanowu adaukhazikitsa chaka cha 2000 ndipo mwazina umalimbikitsa ubale wa mayiko, malonda, zachitetezo komanso nkhani zina. Bungwe la Higher Education Student Loans and Grants Board lapereka ndalama zokwana 100 million kwacha ku ntchito yolimbikitsa ophunzira msukulu za ukachenjede za mdziko muno. Mmodzi wa akuluakulu ku bungweli a Henry Chingaipe wanena izi pamene amapereka ndalamazi kwa ophunzira okwana 26 amene achita bwino kwambiri ku sukulu ya Malawi University of Business and Applied Sciences mu mzinda wa Blantyre. Daniel Zimba wadza ndi zambiri. Nduna ya zamaphunziro amadalitso Kambauwa Wilima ndiyo inali mlendo olemekezeka pamwambowu. Iwo anati boma ndilodzipereka potukula maphunziro malingana ndi masomphenya a Malawi 2063. Mwina ifika kuti ana ambiri tikalimbikitsa ma university kumene timanena kuti ana amakaphunzira ukachenjede, ndiye kuti mwina masomphenya aja akhozochitika solusanga mwina 2043 zina kuyamba kuchitika. Ndipo wapampando wa bodi ya bungwe la Higher Education Students Loans a Henry Chingaipe anati ndalamazi zithandiza kulipira maphunziro a ophunzira awa komanso zinthu zofunika zina kuti maphunziro awo ayende bwino. Akakwaniritsa kukonza overall grade ya distinction ndi ali maprogramu aja boma linapanga designate kutengera ndi malamulo athu mmene alili, ndiye kuti iwowo alowa nawo mu skimu, ndiye kuti chaka chawo chachiwiri akhala pa grant. Ndipo wachiwiri kwa chancellor wa sukulu ya Mubas Ananse Chitera anapempha ophunzira awa kupitiriza chidwi chawo pa maphunziro komanso ntchito za chitukuko. Grace Mukhuna ndi mmodzi mwa ophunzira 26 omwe apindula ndi ndalamazi. Iye akuti ndalamazi zithandiza kuchepetsa chipsinjo pa maphunziro ake. Bungwe la Students Loans Board lati ophunzira okwana 96 kuchokera ku sukulu ya Mubas ndi amene adalembetsedwa kuti alandire thandizoli, ndipo 26 mwa ophunzira awa anakhoza ndi ma distinction pa mayeso awo a chaka choyamba. Zadziwika kuti sukulu zina zosula chinyamata mdziko muno zikudutsa mavuto azachuma, ndipo zati zikupereka chiopsezo kuti sukuluzi zikhoza osatseguliranso chuti chikamatha. Malipoti akuti sukuluzi zakhala zisakulandira ndalama kuchokera ku boma chiyambire ndondomeko ya chuma cha chaka cha 2024-2025. Padakali pano phungu wa dera la Zomba Lisanjala ku nyumba ya malamulo a William Suswere Banda anapereka nkhani iyi ku nduna yona za antchito a Agnes Nyalonje. Kate Maulidi wadza ndi ripoti ili limene akuwerenga Blessings Mpinganjira. Malinga ndi Suswere Banda, sukulu zambiri zophunzitsa ntchito zamanja zikudutsa mavuto adzaoneni ndipo akufunika thandizo msanga. Iwo anati sukulu zina zili pa chiopsezo kuti sizitsegulidwa nthawi yotsegulireka kwana kamba kakusowa kwa chakudya ndi zina.
poyankha nduna yoona za ntchito a Agnes Nyalonje ati akudziwa za mavutowa ndipo nduna wawo uchitapo kanthu. Bajeti imene tinapatsidwa ifeyo ku nduna ndiyo tikuyenera kukhala ndi ndrama yoposera 3.8 billion Malawi kwacha imene ingatilole kuti tiphunzise anyamata ndi asungwana amene tili nawo m'makoleji mwathu amene akuposera 2800 pakali panopo. Ndrama imene tinapatsidwa chaka chathunthu ndi 1.33 chonchi kutanthauza kuti ndrama yosiyokwanira. Dziko la Malawi lili ndi sukulu zosula anthu pa ntchito zamanja zokwana 7. Ndondomeko yotetezera atsikana ku HIV komanso kulimbikitsa kuti azikhala odzidalira pachuma akuti ikubala zipatso. Bungwe la Development Aid from People to People ndi limene likuyendetsa ntchitoyi ndipo lanena izi kuchiradzulo kumene opindula ku ntchitoyi amaonetsa zimene akuchita. Isaac Salima akufotokoza. Bungwe la DAP Malawi ndi thandizo lochokera ku President's Emergency Plan for AIDS Relief kudzera ku Center for Disease Control and Prevention lakalukazikisana ndondomeko ya zaka zisanu imene akuyitcha luto langa ndi cholinga chofuna kuteteza asungwana komanso amayi achichepere kuti asatengeka chirombo ka HIV komanso kuwalimbikitsa kuti azichita zinthu zopindulitsa miyoyo yawo. Ndondomekoyi akhala akuikhazikitsa maboma achirazulu komanso Blantyre. Poyankhula mboma la chirazulu pamene adakonza mwambo wonetsera zimene akhala akuchita amene akutsogolera ndondomeko ya DREAM Amere Busire anati ndokondwa kuti miyoyo yambiri yasungwana komanso amayi achichepere amene akhala kuwafikira yasintha. Zolozekatu zilipo ndikhulupirira inunso mwaona nokha mene atsikana athu amaonetsera zinthu zambiri zomwe iwo aphunzira kupatula kukhala mu Dreams Club. Mwayi yonsewu ukuwapeza tu iwo chifukwa chakuti ali mu Dreams Club. So kukhala kwa mu Dreams Club chimakhala ngati chiyambi tsopano choti mtsikana wathu apeze zinthu zosiyanasiyana, maluso osiyanasiyana. Chifukwa ngakhale banking konde, village savings and loans amaphunziranso ku Dreams Club. Kuonjezerapo pali zinthu zingapo. Pali kuphunzira maluso osiyanasiyana amene ena amapita kuma vocational schools chifukwa chakuti ali ndi mwayi oti ali ndi ma MSE certificate. Amene amayang'anira nkhani zakusasiyana pakati pa amuna komanso akazi mboma la chirazulu a Joseph Maseya adati nawonso ndokhutira ngati khonsolo kuti ndondomekoyi yathandiza kwambiri komanso kulimbikitsa amayi ndi asungwanawa kupeza maphunziro monga osoka. Kaniso yothetsa matenda a HIV AIDS ndiofunika kwambiri chifukwa matenda amenewa akusokoneza ndithu umoyo wathu ndipo nkofunika kuti matenda amenewa athe. Komanso nkhani zothetsa nkhanza zimene bungwe la DAP likugwira ndi nkhani zofunika kwambiri chifukwa m'chirazulu muno nkhanza zimachitika zosiyanasiyana zimene zikusokonezanso mtendere wa anthu, ufulu wa anthu ukubwera mbuyo chifukwa cha nkhanza zimene zikuchitika. Komanso taona kuti pali atsikana amene akuwathandizira za kusunga ndalama village bank zimene zikuthandiza kwambiri kutukula miyoyo yawo. Bungwe la DAP cholinga chake kwambiri kufuna kuchepesa chiwerengero cha amayi komanso asungwana amene amangokhala zimene zimawayika pa chiopsezo chotenga kachirombo ka HIV. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Mtsogoleri wa chipani cha People's Mayi Joyce Banda wati adzapitiriza ntchito zotukula osauka akadzampatsanso mpata olamulira dziko lino. Anthu okalamba okwana 53 aphedwa miyezi 5 yapitayi powaganizira kuti ndi mfiti. Ndipo mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati Malawi apindula kwambiri ndi ubale wa zamalonda wapakati pa dziko lino ndi dziko la China. Mukhoza kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina a internet kudzera pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X @Times360 Malawi, komanso pochita subscribe ku 1895 poimba star 1895 hash. Mwana ndine Ronald Mpaso ndikufunireni tsiku lopambana pene mukupitiriza kuonera maprogramu osiyanasiyana pano pa wireless ya Kanema number 1 Malawi monse muno, Times Television TTV. Tsiku labwino.